Dunsanak, masih dalam program Duduak Baselo, lain duku, lain ambacang, balain pulo rasonyo, lain dulu, lain sakarang, kalau ndak batanyo, sasek batambah pulo kito. Dunsanak, kito lah mandanga tadi paparan dari kapalo sekolah, paparan dari guru, bahwasanyo memang babeda murid dulu jo murid kini, anak mudo dulu jo anak mudo kini. Tapi sungguahpun baitu, dunsanak, tugas kito adolah sasuai dengan kurenah agamo kito, yaitu tigo hal yang kito tarimo setelah kito mati. Kali nan partamo, ilmu yang bermanfaat, nan kaduo, doa anak yang saleh, nan katigo, sadakah jariah. Doa anak yang saleh jo ilmu yang bermanfaat, ikolah yang harus kito tularkan kapado dunsanak kito, adiak-adiak kito. Kalau indak, kito adolah generasi yang sangaik marugi, bahwasanyo kito indak bisa mandudukan generasi kito untuak manjadi yang terbaik. Sungguahpun baitu, dunsanak, lain dulu, lain sakarang ko kini, sanak, kito dangakan paparan dari Mak Katik salaku tokoh budaya adaik kito, yang baa supayo anak dulu ko mode anak kini ko bisa lo kurenah mode anak dulu. Kapado Mak Katik, nak sanang dati sajuak dalam sakiro-kiro kito dangakan paparannyo. Tarimo kasih, Ajo. Bisiak kadangaran, imbau kalampauan. Di alek duduak baselo, di Padang TV kito tunggu. Jalan ka suruik kana juo, walau nampak ka bakeh lalu. Batua. Kalau ambo simak dari kapalo sekolah, jo dari guru-guru nan lah manyampaian tadi, jo dari pauleh suri nan tagantuang dari Ajo, sasuai jo pituah Ajo tadi, lai ketek taanjo-anjo, lah gadang tabao-bao, lah tuo tarubah indak. Ambo ndak mancaliak dari SMK 7 sajo, ambo caliak dari regional Sumatera Barat, Minangkabau kini. Rasonyo ado duo persoalan nan paliang kurang antaro anak bujang jo anak gadih. Nan partamo, kalau untuak anak bujang, nan banyak itu mujang parisau jo mujang pangusau. Kalau untuak anak gadih, nan labiah banyak gadih rancak di labuah, jo gadih jariang lawah. Gadih rancak di labuah jo gadih jariang lawah. Iko nan paliang banyak ambo caliak dari Minang sacaro keseluruhan. Walaupun tadi kito lah danga dari ibu, ado basalam, ado sagalo macam, diaja Asmaul Husna. Katiko Asmaul Husna itu indak dijalehan, ambo raso anak-anak indak mandapek doh. Satu contoh, babarapo ari nan lalu ambo numpang sambayang dakek-dakek siko. Itu tu takabia indak samo doh, rukuak indak samo rukuak, sujuik indak samo sujuik doh. Berarti tamakninah beribadah sacaro konkret indak pernah diajakan lai, karano indak samo rukuaknyo. Ado nan lah tagak, ado nan masih duduak, ado nan sagalo macam. Itu kesenjangan sosial, kalau awak ambiak itu ka dalam aplikasi iduik, sangaik jauah dari jangkauan samo sakali. Pandang konteks Minangkabau, seluruh sekolah di Minangkabau kini salam cium. Kalau dalam adaik Minangkabau, basalam bacaliak. Caliak kaniangnyo. Bab itu, ado pituah dalam adaik, adaik rusuah tunai manunai, tagamang jawek manjawek. Kini salam baidu. Ndak bacaliak lai. Baa mangko harus bacaliak manuruik adaik Minangkabau? Sahormaik-hormaik anak murik, duo tangannyo. Dalam konteks Minangkabau, tigo ari nan ka muko basobok baliak. Apo nan bapikian kapatang tu, rusuah bana nampak. Kalau kini indak, salam bacaliak, ndak bacaliak kaniang lai doh. Maniru salam dari pasantren Pulau Jawa tu, lapeh ka Sumatera Barat. Kecek awak ka elok, tapi manuruik ambo sangaik marusak. Bacium tangan ko, sangaik marusak. Walaupun itu dalam konteks agamo kecek urang halal, tapi manuruik Minangkabau, labiah rancak caliak kaniangnyo, rusuahnyo ko indak. Ado ciek ilmu jo. Iyo, Mak. Pernah main cak memen ketek-ketek. Alai, alai, alai. Nan balatak-latak siko. Cumbu-cumbu lana. Abu Burea kayu jati Singapura tu. Ya. Itu psikoloh dalam pandangan Minangkabau. Mandebak di ma kacang ko talatak atau di ma kalerang ko talatak. Berarti mandebak air muko. Kini air muko ndak bacaliak lai doh. Anak-anak bacium tangannyo. Iya, iya. Itu salah satu mangkonyo labiah banyak anak-anak kini ndak terbendung. Kalau awak turuik ka balakang saketek lai, labiah banyak anak-anak kini makan ka alaman. Dulu manuruik adaik Minangkabau, anak makan pintu batutuik, makan lontong pintu batutuik, makan bubua pintu batutuik. Kini indak, anak bakaja ka ateh Honda. Anak bakaja ka ateh oto kalau ayahnyo baoto, bakaja ka ateh buaian di alaman. Artinyo sulik dibendung. Mako jadilah nan gadih-gadih ko rancak di labuah namonyo. Di lua gagah-gagah, tapi dapuanyo basalemak piak ka. Kamar mandinyo alia, sagalo macamnyo kamari tagantuang. Itu manandoan padusi rancak di labuah. Kalau dalam bahaso Minang disabuik, jokoknyo gadih rancak di labuah, sarupo bungo kacubuang, wakatu tampuak lai bagatah. Kutiko badaun rimbun, babungo di ujuang rantiang, urang katia jo jari manih, di salo sanggua balatakan. Tapi baa lah mangatokan, jikok datang topan jo badai, hakikaik Allah manunjuakan. Tampuak nan taguah kok nyo layua, bungo nan kambang kok nyo kucuik, jatuah baserak ka alaman, urang tundo jo sapu lidi, baguluik masuak palambahan, badan dak paguno lai lai. Iko nan labiah banyak kini, nyo lintang jo ape bak kecek ibuknyo tadi. Iyo, nyo putuih keluarga komunal, berarti ayah di rumah ndak maajan keluarga komunal ka induaknyo, ka anaknyo. "Sri, di mana kau?" "Sebentar, Pa, lagi tanggung." Tangguang lah kini ko, eh. Kancang ampunyo beko. Berarti anak-anak ndak mulai diaja baradaik di rumah. Persoalan keluarga komunal dari rumah tanggo lah cair. Karano lah rintang baruak dek babuai, kan? Ya. Sansai nagari ko. Sansai baruak. Sansai nagari. Itu satu nan paralu disikapi sacaro hari kini. Kalau dicaliak tamakninahnyo, generasi hari kini, generasi yang sangat galau. Ndak tantu dinyo doh kama nyo ka pai. Apo sabab? Dari awal itulah mulai, lah ketek taanjo-anjo lah kadang tabao-bao tu lah mulai indak ditanamkan raso persaudaraan, raso berbagi. Salah satu anjuran ambo kalau untuk sekolah SMK 7 ko, perbanyak latihan kelompok, supayo nyo mangarati organisasi, mangarati nyo kawannyo susah, mangarati kawannyo alun minun, mangarati kawan sagalo macam. Kalau dalam permainan anak nagari, organisasi ko main galah ko, Jo. Ya. Kutiko awak lah balasik samo-samo gadang, baranam, itu bapiliah ketua, Jo. Bana. Sia nan ka jadi ketua ko? Waang lah, oh indak, aden ndak bisa doh. Angok den sasak, aden batuak kini. Awang lah. Picayo awak malapehan kalah manang ka urang lain untuak jadi ketua. Begitu gampangnyo mancaliak pamimpin, diibaraikkan kito tagak di saf kutiko akan sambayang Zohor. Sia nan ka jadi komandan ko. Basilahkan, ndak ado voting 50 tambah 1. Kini anak-anak sangat liar. Dalam pandangan ambo, ambo maraso jadi anak, di tahun 59 lah mulai baraja silek, jauah malesetnyo adaik Minangkabau ari ini, pemahaman adaik Minangkabau ari ini, jo pemahaman adaik Minangkabau maso lalu. Bukan adaik nan salah, bukan agamo nan salah. Urang mamahami adaik tu nan kurang, urang mamahami agamo nan salah. Karano barih ayaik indak batuka doh, Jo, ah. Bana, Mak. Titiak sagitunyo, baa titiak Al-Quran dulu takah itu jo titiak yang ini. Cuma pemahaman generasi hari ini di dalam konteks kebudayaan sangaik tipih bana pado dicaliak nan talah-talah sudah. Bana, Mak. Ko, Mak, ah. Tabiang-ngiang jo dek si, tabiah-biah dek si buto, tangiang-ngiang dek si pakak. Iyo, nak takana jo batanyo dek, Mak. Kok dulu ambo pernah mandanga pantun, Mak. Kalau kami di Piaman, pantun kami kan ka pantun kampuang aja. Iya. Anak urang Koto Ilalang pai ka balai manggaleh lado, malu sopan lah ilang, abih raso jo pareso. Nan kini ko dek ambo mancaliak, iyo lah banyak abih malu, Mak. Baa kok baitu kecek ambo, Mak? Di ateh Honda kini, anak mudo pakai baju sikola, jo padusi, amuah bapaluak-paluak. Arati bana, malu jo sopan, kok urang gaek di muko, dak dengoan kiri jo kanan tu, mangarasa dunia milik berdua, kecek Mak. Balun dek Mak lah. Kalau awak caliak arah ka ingkin, Jo. Ya, Mak. Amak caliak tamasuak ka generasi kelas 3, kelas 2, nan ma lah bamotor, ndak bataratik surang lah. Nyo slip suok, slip kida sajo, ndak mengimbau, ndak mengindahkan urang lain. Batua. Ndak paralu dinyo dah. Ambo kan sato lo maaja di Unand ko. Ya, bana. Ambo caliak mahasiswa ambo dalam ba-Honda tu, ndak ado tantu dinyo doh. Potong suok, potong kida. Berarti awak caliak, ambo raso ndak talok dek guru di sekolah sajo maaja lai. Kalau kenakalan mambantuak perilaku nan bantuak itu, indak talok dek guru kalau ndak sato ayah induaknyo. Ambo sangaik basyukur ko, Jo, kalau acara-acara ajo nan model kini ko, nan duduak baselo namo e ko, ah. Iya. Kalau ajo kambang laweh bacabiak leba ko, eh. Bana, Mak. Ambo suko bana ko. Kok dapek ayah-ayah di rumah mangatahui. Kini anak-anak ndak bausaho lai doh. Makan, bantan. Ambo yakin, nan cewek-cewek ko, ah, nan padusi-padusi ko, ah, ado nan sampai kelas 3 SD, induaknyo jo malakekan sarawa kotoknyo ko, Bang. Kalau dulu indak, kelas 3, 3 tahun umua anak, 4 tahun umua anak lah mandi sorang tu. Bana, Mak. Nyo lah mandirinyo. A sajo nan ka diagiahan ka anak, tagantuang, ndak baunjuak jawek jo anak dah. Kini bakaja jo makan ka alaman, kini pitih basongohan ka muncuang anak. bajawek tangan lansuang. Berarti sajak dari ketek, anak-anak kini indak diaja berupaya untuak mandapatkan sasuatu. Matalok di guru sakolah sajo. Ndak bisa balawan dengan kontradiksi jo nan nyo dapek dari rumah. Di rumah induaknyo maraso sakik sari, ayahnyo maraso susah, tibo di anaknyo bapasanang, manuruik inyo. Ya. Tapi itu adalah ajaran-ajaran nan sangaik marusak dalam konteks adaik Minangkabau. Sabananyo panjang malio ko dirantang ko jo. Bana. Banyak bana. Awak dek segmen awak singkek, kiro-kiro ambo raso bapasan ambo ka urang tuo nan ado di rumah. Tolong bantuak baliak kaluarga komunal. Sajak dari Balando awak lah mulai kaluarga komunal, diisukan maliang, dibuek paga rumah tinggi-tinggi. Pakai anjiang galak di muko. Ado tasusuik anjiang galak di muko tu jo. Galak panjang, Mak. Iyo. Berarti awak jo tetangga pacah. Ya, ya. Berarti jo suok kida pacah, jo muko pacah. Kalau ndak dilapak-lapaknyo kunci di urang di lua doh, ya, ndak tahu urang masuak doh. Ndak bisa urang rumah mambuka pintu. Berarti kaluarga komunal pacah. Samantaro Minangkabau maaja, Minangkabau tu bapaga iduik. Anak awak bisa urang lain manasihati. Anak urang lain bisa awak manolong manasihati. Bukan malampang jo. Batua, batua, Mak. Dinasihati, umpamonyo salah satu contoh, nan acok ambo cubo dulu lah pernah jo kito bahas. Kutiko nan gadih-gadih main kuciang-kuciang. Tiko buahnyo duo di buah ampek bola lubang panuah, di buah limo buah kosong, buahnyo tingga duo, nyo jatuah ni bola ampek tu. Di lubang ampek. Sakik ciek, ya? Yo, sakik ciek. Barati bibit pangicuah, bibit panipu, bibit korupsi lah ado sajak ketek. Ai ko nan nyo aja dek eteknyo atau mak tuo sabalah, "Eh, nak, narako tantangnyo tu ma, nak. Masuak narako kau mangicuah kawan namonyo." Ajaran ko ndak ado lai dah. Di rumah ndak pernah diaja anak-anak bapabiasa mangicuahnyo. Apo lai bahaso nan paliang acok Amak sampaian ari kini. Anak-anak kini pakai pempes. Iko mungkin labiah saparo pakai pempes wakatu ketek. Iyo, iyo, bantuak tampak. Awak se lah gadang, indak barasiah cebok, indak talok malakek sarawa doh. Anaknyo nyo suruah mangaranduikan cirik 3 jam sahari. Apokoh iko pendidikan nan paralu ditiru? Alasannyo barasiah. Dulu urang barasiah jo, ndak pakai pempes, urang kami barasiah jo nyo. Malah sadang makan induak awak, awak ka sungai tu ah. Iya. Nyo basuah tangannyo, nyo salamaik awak dulu, nyo suok lo nasi baliak tu. Barasiah jo nyo, Mak. Barasiah jo nyo. Ah, jadi kebablasan caro pola pendidikan hari ini, manuruik Amak, paralu awak cubo, yo Padang TV ko jo, nang Ya. Awak ko rapek Padang TV ko, rapek andaknyo ko. Anu, acok acara-acara nan model ko. Insya Allah, apo pun nan ka dibicarakan tentang adaik, insya Allah Amak bisa manolong ajo tu, Mak. Insya Allah, Mak. Ya. Ko, Mak, ah? Ibaraik salangkah manjalang kaduo, iyo timbul iyo tanyo baliak ko, Mak. Ya, buliah. Tadi mungkin Amak lah manjalehan ado perilaku yang salah, mulai dari ajaran dari ngenek, magiah makan bakajaan, berarti tidak mengajarkan anak tu bisa manjapuik bola, tapi manunggu bola. Ya. Sudah tu, wak mancaliak yang pakai pempes, berarti dilindungi sesuatu hal yang buruak. Nan katigo, ambo mandanga dari Amak tadi bahwasanyo rumah bapaga tinggi, berarti diaja untuk urang, ditaga urang lain manasihati. Iya. Ah, dulu ambo mandanga urang-urang sabalah rumah ambo, ya. Kau anak den lu nan kau ariak aja kan, magiah makan ndak sato doh aja. Ha, arti bana lah salah dek nyo, bahwasanyo ndak buliah anaknyo dinasihati doh, bialah inyo je manasihati. Kini, Mak, mungkin mandaki Gunuang Singgalang, elok mandaki Gunuang Tandikek, kayu kalek sadang babungo, kok dirantang namo panjang, elok dikumpa dek singkek, ambo tanyo sajo sagalo nan paguno, Mak. Posisi, ibaraik e ko, Mak, di kunci-kunci e, di ma yang harus dibenahi, mulai dari pertamo e, kaduo sampai nan katigo e, Mak. Ah, kalau bantuak tu jo, bapakai jo pituah jo tadi. Tapi balain dek Amak. Ah, tu. Urang Padang maani banang, dipunta mangko dilipek, dilipek lalu dipatigo. Ya. Elok dirantang, nak nyo panjang, nak tampak barih kanai paek, simak an ujuang kato-kato. Ah, bana, Mak. Balain bana dek awaknyo. Kalau kunci-kuncinya dari banyak ulama mangecekan, dari banyak urang adaik babicaro, kunci pendidikan berkarakter itu dimulai sajak dari rumah tanggo. Manganaan baliak ibu-ibu di rumah sekolah, jo pak kapalo sekolah, anyo maingekan baliak. Kalau ndak dimulai dari rumah tanggo, ambo raso pendidikan Minangkabau indak akan mampu. Baa pun cadiak guru, apolai guru kini banyak nan cadiak samalam, nyo caliak pak malam sangenek, bisuak nyo ajaan pagi tu. Dek karano guru kini banyak lo nan salah. Untuang-untuang siko lah elok sadonyo. Nyo mangaja sertifikasi ko jo. Ya, ya, ya. Akhirnyo, nyo baco samalam sangenek, nyo maaja jo muncuang nian. Ndak jo iko doh. Kalau urang dahulu maaja jo ati, itu mangko ado kato adaik, lamak di awak katuju di urang. Nan lamak di awak tu kutiko mangacau gulai, iyo bana bajejeh salero awak ko rasonyo, ah. Pucuak jilatang jo gulai di urang rumah ko lamak jo rasonyo ko mah. Tapi kalau nyo mangecek, ang berang nyo lah den tadi sungkah lah di ang ko. Ah, tu padeh mah. Padeh. Salasai rasonyo. Mungkin rancak iyo gadang rasonyo. Jadi nan lamak di awak katuju di urang, sangaik paralu dikembangkan bahwa nan adaik itu laku, nan pusako kato. Kato nan partamo kito pusakoi. Laku nan partamo di dalam adaik. Laku di dalam adaik ko tabagi duo. Piia jo kurenah, laku dalam bantuak galeh. Ya. Kalau laku dalam bantuak galeh, lamak di awak katuju di urang. Aja nan ka lamak di awak surang. Ah, kini wak nan sagadang iko ko, ko ajo, iyo nan ka lamak di namanya. Nan ka lamak dinyo, ya, Mak. Nan ka lamak dinyo. Ndak tantu dinyo, ayah maimbau ndak wak danga ko. Amak caliak jo. Semester patang, 48 mahasiswa amak di Unand. Ya. 11 indak aktif. Indak namuah jadi notulen taruih sen, presenter indak namuah, manjadi moderator indak namuah. Anan 11 tu bacak tigo urang mah. Cubo marilah ko piak. Lah kelas 3 wak agak sekolah rakyat, induak gau jo manyaruang sarawa ketek, bro. Baa kok tahu saya mak, cek. Lah jaleh disuruah mangumpuan tugas, anyo duduak di lakang sakali. Kawannyo lah tibo di muko. Si, tompang cek si, si ko ndak manjapuik tugasnyo ka lakang, baru diantanyo kamari. Ndak amuah nyo mantang ka kawannyo tu. Barati anyo diaja, lah jo basuokan taruih dek induak jo ayahnyo di rumah. Maagiah tugas sajo, ah, kawannyo pai manjapuik ka lakang. Semoga jo anak cucu awak nan ka datang, kok dapek jan basuo bantuak itu lai. Jadi, Mak. Dia sanak di rumah. Tagang tajelo-jelo, kandua bantiang-bantiang, arti bana masih banyak yang paralu kito bahas, kito mancaliak kini, yang rancak di labuah, baa supayo rancak lo sampai ka pangka rumah, sanak. Tapi jan kama-kama dulu, tetap di Duduak Baselo di Padang TV.